Bayangkan kamu terbangun tengah malam karena suara burung yang aneh. Suaranya keras, berulang, tapi terasa tidak biasa. Di Aceh itu bukan burung biasa, itu hantu burung. Katanya kalau kamu menjawab suara itu atau mencoba mencarinya, sesuatu bisa mengikutimu pulang. Banyak yang bilang mereka jatuh sakit setelahnya, bahkan kerasukan. Jadi kalau kamu dengar suara burung di tengah malam, lebih baik diam dan jangan